I au e tū ake nei. Ā, nō reira, tēnā hoki tātou te whānau. Kia ora. Ā, tēnā hoki tātou i runga i ngā āhuatanga ā, mō te wā. Hoi anō, piri atu rā ki, ki tōku māmā i tēnei wā. Hoi anō e tika ana kia tuku ngā whakamoemiti kātahi. Tuku ngā whakamoemiti kātahi ki a ia nāna hoki i tiaki mai tēnei kaupapa mai i tōna ōrakahanga atu tae noa ki tēnei hāora. Nāna anō hoki i whakapara te huarahi kia tū rangatira ai tēnei kaupapa ki waenganui i te iwi, nō reira kia whakapaengia ki tōna ingoa tapu. Ā, me te, me te aroha anō ki a rātou mā kua whetūrangitia, kua hinga atu, kua hinga mai. Nā rātou hoki i whakatōkia mai te reo me ōna tikanga ki roto i tēnei teihana o tātou. Nō reira, kei te mau tonu ki a rātou, nō reira rātou ki a rātou, tātou katoa te whānau noho nei, tēnā tātou. Tēnā tātou i runga i te aroha hoki o tēnei o nā kōka kua pāngia e te wareware i tēnei wā.